Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin, nadamsoh kei diu katahsan in, tunia hi MS Office ijil pat diu ahitan, MS Office a kona hi Excel ijil masat pen diu ahi na. Excel ijilna diuva hi a basic in sei diu ahin, tuni hi a video saulou cha in bol diu. Aban le ipi ham Excel ti chu halkhat a basic na, a basic iga het masat diu ahin, aban le hiche Excel hi Microsoft te ikhat lah a, a powerful pen min office a hihen lang, school a hihen lang, hoilai jongle hiche aha kijah pen, aban le formula effective tah ahin, hiche a chu hiche hi hetlou poimo ahi, office ho vel a na natoh a, school vel a na natoh ahile chun hiche nang dinga thil poimo tah ahi, hetlou a poimo ahi ti chu in sei diu ahin, aban ban cha tunia hi iti sei diu ham, hiche a basic bou in sei diu ahin, hoitah in ana ven lang, aban ban cha hin kijil tou diu ahin, basic a patna advance chan hoitah in jil tou diu ahin, hiche chu nahet nom ahile, hiche Kuki Channel hi nangin navet masat pen ahile subscribe ana kibol in lang, akoma bell icon chu meh le chun, aphat chenga nangin jong hiche Excel hi aban ban cha a nakijil tou thei ahi. Hiche Kuki Channel a kona hi thil tampi, software tampi ihin jil tou tauvin, nichenga halcha cha in jil tou, in jil tou uva, hita chu basic a patna advance, beginner a patna advance kilhung thei ahi ti chu iga sei thei u hin tin, tua hi halkhat nahet them na diuvin halkhat ga sei be kit leu hen. Hiche lai a hi namu ding katahsan in, hiche a ken halkhat bou kan highlight na ahin, hiche tilouva hi adang jong, MS Office a kona thil tampi jong aum nalai in, tua hi apoimo ho deuse na. Hiche iti kijah ham, MS Office chu ipi kiseina ham ti ihin sei diu ahin, hiche a MS Office a halkhat a popular deu kahin tahdoh ahin, Excel ahin, PowerPoint ahin, Words ahin, hiche hi ha kijah deu pen ahi, hiche MS Office a kona na. PowerPoint, aban le Word, Excel, hiche hi ha kijah pen ahin, hiche hoi in sei diu ahin, iti kijah ham, ipi a kijang ham, ipi a poimo ham ti chu ihin sei diu ahin, hiche na dinga chu tunia hi Excel hi in sei masat pen diu, Excel a kona jong hi video ijat ham khat in sem diu ahin, tuni hi amasa pen ahin, nang dinga phat kilem pet tah ahin, Kuki Channel subscribe na kibol nailou ahile subscribe kibol in lang hile chun aban ban cha nakijil tou thei ahin, itiham khat na iti ken video jouse kamu thei ding ham nati ahile chun akoma subscribe nameh jou tengle akoma bell icon khat um pen chu meh le chun, video thah ahung ki upload cheng le notification namu ding, hita chu aban ban cha nakijil tou thei ahi ti chu iga sei thei u hin tin, tua hi hiche vele chun interface hi, hiche Excel interface ahin, Excel nahon tengle hita hi hung um ding ahi na. Hita hi hung um ding ahin, hita hi aum tengle hiche lai a hi A, B, C, D tia kigol phei namu ding ahin, hiche column kiti ahi na. Hiche hita hin ga click leu hen, vetang hita hi kikai suh chu, hiche column kiti chu. Hiche achung langa kona nameh tengle hiche column kiti a. Hiche langa ive kit le chun 1, 2, 3 kijih suh kit in. Hiche lang ga meh kit le chun hita hi kikai phei ding ahin, hiche row kiti kit ahi na. Hiche achung langa kona hung kikai suh hi column kiti in, hita hi avai langa kikai tengle chun hiche row kiti kit ahi. Hiche column, hiche row ahi. Hiche chu naboi lou diu ahi. Itiham khat na min thu nandoh a, hiche column a chu ana ve o ti phat le, a column chu hoiche pen hi a, hoiche lang hi column hi a kiboi ji chu na, hijeh a chu, hiche va A B C kigolna lang hi column ahin, 1, 2, 3 kigolna lang a hi ahi ahile, hiche chu row kiti ahi. Aban tengle hita hi khat bou na click ngai le, hiche pa hi cell kiti chu na. Hiche pa hi cell kiti ahin, hijeh a chu Excel kiti ahi na. Hiche pa hi cell, ajeh chu hiche combine chu. Hiche lai a formula vele chun, hiche lai a F7. Ipi jeh a hiche lai khu F7 kijit ham tile, hiche lai F row i select uva, F column i select uva, a row a i vet teng le 7 a hung chu na. Ahi ti jeh a chu hiche lai khu F7 kijit chu. Tua hi hiche lai a hi nangin F8 ham khat ga type in lang enter meh le chun F8 pa chu ki select ding ahi. Ahinla hiche lai a F9 ga select in lang F9 ti kit in lang enter meh le chun F9 ki select kit ding ahi. Aban le hiche va hi B7 ti le chun. B7 meh in lang, B7 meh in lang. Na, B7 meh in lang enter meh le chun B7 chu hoilai ham. Hiche a cell pen chu ki select kit ding ahi. Hiche chu first point a i ga sei thei u hin tin. Aban le hiche sheet kiti kit ahi. Hiche sheet kiti ahi. Hiche lai a ve le chun sheet a kiti in sheet 1, sheet 2, sheet 3 a um in. Hiche nangin na dei dan dan a interface, tua software dang ho banga file a che a new, new ti a bol khel khel lou a hung chu nangin hiche i khat na kona chu, hiche lai a kona sheet a kona in a khel thei. Hiche lai a hi na het thei ding uvin, thil khat ga type ma hi tin na. Hiche lai thil khat type tai tiu te. Hitai na type ma, aban le sheet 2 a, hiche lai a hi L L L ga ti kit na tin sheet 3 a, hiche lai a hi M M M M ga ti kit na tin. Hi leu hen, ve le chun hiche lai a hi, na het thei ding khat chu, hiche lai a sheet 2 a chu L L a um in, sheet 1 a hi, hiche J J J um hi na. Aban le sheet 3 a chu M M M um. Hita hi, hiche lai a kona che a new document, hita hi hon hon ngai lou va chu. Hiche lai sheet dungjui a hi nangin na create thei hi in sheet dang na dei be a le hiche lai hong na che kit thei hi in. Aban le hiche sheet dang hi kit ding ahi. Aban le sheet jong hi rename na bol nom mai le right click bol in lang che vai rename na bol a. Adan chu dang chu principal na hi ai lou le, teacher ham khat na hi ai le, class chom chom na la ding ahi in, hiche va hi na nop mai le class 1 na koi thei ahi na. Hiche va hi class 1 ti a na jit thei ahi in. Hita hi class 1 ti a na koi thei. Aban le sheet 2 a hi class 2, class 3, class 4 ti a hung chu. Hita chu na koi thei ahi ti chu i ga sei thei u hin tin na. Hiche chu ani na kit ahi in. Aban teng le tua hi, ana ve kit leu hen. Hiche lai a hi, achung langa i ga che leu hen. Hiche lai insert a um in, hiche va page layout a um in, formula a um in, data a um in, review a um in, view a um in a. Hiche vang hi aban ban cha in sei to diu, aban le hoi ta, het theina tete ding uva in sei diu hi. Hiche lai a ga ve le chun line dot dot khat kikai khu na. Hiche pa hung hui ipi ham iti a le hiche page khat a hiche, a page dang hi kit ta chu. Ajeh chu A4 size ham khat na ga print le chun. Hiche lai in a hop bou chu page khat na hung en tin hiche lai a a hop bou chu page dang a hung kit ding ahi. Ahinla, a page khat bou chu iti kihet ding ong hiche ka boi ji e na ti ahile, hiche lai a page layout na kona ong hi na click nga hita hi na vet lha thei ahi na, hita hi na vet thei ahi. Ahinla normal a na che nom mai le hita hi na che ding ahi. Aban teng le hiche home a na che teng le ve le chun hiche lai arrangement a um in na het thei ding uvin hiche lai a hi, thu khat ga type mai tin. Hiche na suhlen nom mai, a column na suhlen nom mai le, hiche lai a, a sign pa khu ve tang. A sign pa na vet ding ahi in, a sign pa na vet teng le, hiche a sign khu a um teng ahi tin na khin a ahile, hiche kikhin len jeng ding ahi. Aban le, a column, a row pa na suhlen nom mai le, hiche langa na che kit na hita hi na khin let thei ahi na. Hita chu na khin let thei. Ahivanga chu, ve le chun hita hi na khin let teng le, hiche lang ho hung kikhin mang gam ta chu na, hita hi kikhin mang ahi in, ahinla hiche pa hi lan lang, hiche langa khin le chun, adang ho hi chat lou ding chu, hi lang pa hi chat lou ding, hiche lai pa bou hi chat ding ahi. Ahinla jet lang pa hi na che a, hita hi na khin a ahile, adang ho chu kitoh chat na kikhin. Nga, adang ho hung kikhin mang jou kei ta. Na vei lang ahi teng le vang chu, adang effect lou ding ahi, ti chu na het diu ahi in tua hi, hiche lai thil khat i type ta ve. Na, thil khat i type tau chu, hiche arrangement na bol nom mai le, hita hi a lai a na koi thei. Hita hi a lai a na koi thei hi, ahivanga vei langa um nalai. Achunga nakoi nom ahile, chulai nameh ding ahi. Abana hi veilang achunga um vanga chu, veilang side nahi teitei chu. Na, hiche chu nangin alaiya um ding nadei ahile, hiche laiya kona hi center nabol ding ahi. Center nabol a, hiche lai pa hung center nabol teng le, hiche va hi alignment ahi. Na hiche align, thil gol toh dan ahin, hiche aneo behseh e nati ahile, hiche laiya kona a size jong nakhel thei ahi. A color nadei a jongle, hiche laiya kona a color nakhel kit thei ahi. Aban le a background ti ding ham pa khu, a fill pa khu nakhel nom a jongle, hiche va kona jong nadei dan dan a color nakhel thei ahin, nadei penpen nakoi thei nalai ahi. Aban teng le hiche hi tua hi i select lou chu, i select lou phat uva chu hiche va, hiche tobang border na outline pa khu um talou chu. Um ding nadei ahile chun hiche laiya hi aum kit in, hiche va hi border kijit in, ajet langa um ding nadei ham, avei langa um ding nadei ham, anoi langa um ding nadei ham, ahilou le abona kimvel a um ding nadei ham, hiche dungjuiya chu hiche na select thei. Tua hi, hiche ga select u hitin outline ga tiu tin hileu hen, hiche khu a line kikai ta chu na le, a line kikai ta. Ahivanga chu itiham khat na hita hi, row thum le li nan select a, abona hi line um ding nati ahile chun hiche lai nache a hiche va hi all border na, all border koi le chun abona hi border um soh kei ding ta. Nahet them uva. Hita chu kibol ahin, aban le hiche a words ho kijit pen khu nangin nahei nom a, halkhat asih langa um jep le ong nati ahile, hiche lai nache kit ding ahi na, hiche lai orientation nakiti in hiche va nache ding, jet langa kihei ding nadei ham, vei langa kihei ding nadei ham, ahilou le ulta um ding, vertical a um ding nadei ham, hiche dungjuiya chu nangin hiche laiya hi nahei toh thei ahi, hiche laiya kona na. Hitia hi nahei lele thei ahi. Ahinla, itiham khat na nangin animate bol a, keiman kadei dan a set inge nati le, anoi pen chu na click ding. Anoi pen na click teng le hiche va hi clockwise, anti-clockwise, nadei dan dan a nahei thei ahi. Hitia hi alai tah a nakoi a, okay nabol le hiche jang keiya um ding ahin. Ahinla hiche lai chen lang alignment chu click in lang. Hitia hi ga hei to kit le chun 45 degree vel a koi in lang hei le chun hitia khu nangin nadei dan dan a a text jong nakihei lele thei ahi ti chu isei thei kit u hintin, itiham khat na hiche bold ding nadei ahile, hitia hi bold nabol thei, italic a nadei ahile chun hitia hi, hiche normal a ga koi u hitin na, normal a koi lou a le het hah thim in, hijeh a chu normal deu a koi u hitin, tua hi italic kiti pen chu ahile halkhat a on ahi na. Hitia handwriting type ma ho halkhat jet langa on thim thim a um ahin, underline ding nadei ahile hiche laiya underline nabol kit thei. Words nahet na ahile MS Office kona words chu nahet na ahile hiche chu toh chun halkhat kibang thim ahin, phat masa langa Illustrator isei lai uva, Illustrator a hiche ho jong chu um soh kei ahi na. Hiche ho tobang hi um soh kei ahin, itiham khat na fonts nadei lou uva ahile, hiche laiya kona jong a fonts nadei dan dan a nakhel thei kit ahi. Hiche chu a fonts khel dan ahin, copy nadei ahile, hiche lai copy, cut nadei ahile, hiche laiya na cut ding ahi na. Abana hiche ga ve leu chun, hiche laiya kona a cells ti chu a style nadei ahile, hiche laiya kona nangin nakhel kit thei ahi. Hiche halkhat ga khin phei jep mo hitin, ajeh chu kimu thei pon, cell style na. Hiche vai nangin manually tah a hiche laiya nache a, hitia hi nakhel sanga chu, hiche laiya ready made ho jong aumin, hiche laiya kona jong nangin nadei dan dan a nakhel thei ahi. Aban le a format, a table nadei ahile, hiche laiya kona jong table kikhel kit ahin. Hiche jong aban ban cha in sei diu ahin, aban le text wrap nadei ahile, hiche laiya kona jong nangin thuchang ikoi uva, milim ho ikoi uva, halkhat kikhin kah ding iti ho chu na, hiche jong chu hiche laiya hi nabol thei ahi. Itiham khat na hiche lai box na select sese hi, box khat na um jeng hen, hitia hi khin kah lele aboi um e nati ahile, vele chun hiche laiya hi normal tah a khat ga koi te, hitia hi um tai tiu te. Hitia um a hiche lai te ho, B, C, aban le 2, 3, 4, 5 chan hi, hiche box khat na um hen nati ahile, merge nabol nom ahile, hiche laiya merge na bol lai le vel le chun, hiche box khat i ang. Adang ho chu effect kit lou. Chun na le, hiche lai bou effect ahi in. Na dei jat jat na select ngai hiche lai a merge jong na bol thei ahi. Ti chu a merge dan, a suhmang dan, box khat na ga koi ding dan. Ngal khat i ga sei kit u hi hen lang. Aban teng le tua hi, Excel a kannatna khat chu, hiche Excel hi calculator ho vel a hung kijang thei, aban le formula na het nai le, effective tah a thil jat chom chom percentage hihen lang ahilou vai le, ipi pi ham nangin na dei dan dan a hiche lai a kona na select nga na, accounting a na dei ham, currency na dei ham, ahilou le long date na dei ham, short date na dei ham, percentage na dei ham, fraction na dei ham, hiche dungjui a chu nangin hiche na kiset thei ahi. Tua hi, hiche lai a hi, 25 i type, ga type me, 22 na, 22, 22 i type ta i tiu te. Hiche a lai a ga koi u hitin, a lai a na koi nom a le koi ding dan chu i sei jou tauvin. 22 ahi in, hiche lai a hi 10 ga ti kit u hitin, 10 ga type u hitin. Hai. 10 ahi tan, aban le hiche jong hi center a i koi diu ahi na. Center a ga koi u hitin. Center a na koi teng le vel le chun. Hiche kei, Excel ka deina pen chu hiche jeh hi ahi na. Thil khat i bol teng le, avel avel a fill up bol a, hita chu gol toh toh eng software dang ho bang a calculate bol a, a row ho jit. Hiche sanga chu, hiche Excel hi na het nai le chun anop ma nom ahi. Hiche 10 ahi in, hiche 22 ahi in na. Hiche teni bang hi nangin na gop nom ahi le chun, hiche lai a a total na het nom ahi le, hiche calculator a na ja thei ahi. Vel le chun hiche 10 hi hoilai box a, hoilai cell a um ham ti le, G6 na. G6 ahi in, hiche hoilai a um ham ti le, G7 ahi. Ahinla hiche teni hi calculate na, hiche teni hi gop ma, hiche lai a hi a total na hung polut nom ahi le, hiche chu iti bol ding ham ti le, hiche lai a hi a cell min chu kijit ahi in, hiche lai a hi a formula bar chu na, a formula pen chu hiche lai a um ding ahi. Hiche na ding a chu ipi ham ti le equal to na jit ding ahi na, hiche pen khu na jit ding, na type ding, na type jou teng le ipi le ipi i koi nom ham, i ti ahi le, hiche lai a, hiche pa hi toh na, G6 na le, G6 pa le G7 pa hi ka gop nom e na ti ahi le, tua hi plus na meh ding ahi. Plus na meh ding, na gop nom ahi le plus, na minus nom ahi le minus na meh ding ahi na. Na ladoh nom ahi le minus chu na meh ding ahi. Tua hi, hiche meh in lang, aban teng le enter meh ta. Enter meh le chun, hiche va hi a calculation, a gom pa chu na, a kigopna pa chu ijat ham ti chu, a total pa chu hung ding ahi tai. Ahivang a hiche a formula in het ngai ahi. Na nop ma ahi le hita chu na click nga na jong na select thei ahi in, ahinla itiham khat na, nangin hita chu na select nom lou ahi le, na dei dan dan a, a letter a type tho a na nop ma jong le, hiche jong chu na bol kit thei. Tua hiche lai a hi khat ga sem le, a hoilai pen chu jong le, a formula na type dih pou ahi le, dih jeng ding ahi. Tua hi lai a hi number khat ga type lang, hiche lai a hi khat na type kit tai tiu te. Hiche lai a khat na type ma, hitai na type ma. Ahivang a, hiche lang a a chom um a, hiche lang a hung a chom um a, ahivang a chu a total chu hilai a hung ding na ti jong le, hiche jong chu hithei ahi, line khat na um khel khel ngai lou ahi. Na, line khat na um khel khel ngai lou, mun chom chom a um ho jong na gop khom a, a total pa chu hiche lai a hung ding na ti jong le, hung thei ahi. Ahivang a hiche na het na ding a chu hiche a cell hi ijat ham na, ijat ham ti chu na het ngai, hiche lai D10 ahi in, aban le hiche H13 na, H13 ahi in, hiche chu hiche lai a hung ding na dei ahi le, hiche lai a na che ding, hiti hin equal to pen chu na meh ding, hiche lai pa chu ipi ahi ti tau, D10 na, D aban le 10. Na le, aban le plus meh in lang, hiche lai pa chu ipi ahi ti tau, H13 na, H13, aban le enter meh ta. Enter meh le chun hiche teni kigom jeng. Teni plus chu hiche lai a hung hi ang. Hiche chu ahi in, itiham khat na calculate in bol a thil mi tampi marks ho vel ahilou ahile mi thil tampi sum in gop teng le hita chu hung ahi in. Aban teng le hiche na type hi Excel hin ipi pen ham ti ahet lou chu. Ahet na dinga chu hiche lai hi na select ngai ahi. Number ahile, hiche number select le chan ve le chun hiche va khun number dungjui a um ahitai. Dot bana jong khu 00 point um ahi. Hiche jong khu asuh tam dan, asuh lhom dan jong um ahi. Hiche jong chu ihin jil tou diu ahi in, itiham khat na currency ti chu sum a ahi teng le, sum na calculate na hi ahile, currency a che le chun, symbol na sum sign khu um hi ang chu. Na mu thei uvem, sum sign um hi ang chu. Aban le sum sign khu nangin dollar a na bol nom a jong le, hiche jong chu, iti bol ding ham, dollar sign iti kila a, India currency iti kila ham, a country dungjui a jong na select thei ahi, hiche jong chu, ihin jil diu ahi in. Tua hiche lai a 10 pen hi, general a koi jeh uva chu imacha no specific format kiti ahi in. Hiche general a kijang ahi in, a format chom um lou ahi in. Itiham khat na date na na convert nom a jong le hitia hi na meh ahile, date na meh ahile chun date dungjui a hung kiset jeng ding ahi in. Itiham khat na time na ti ahile time dungjui a kiset ding ahi in. Hiche lai a hi percentage na ti ahile percentage dungjui a hung kiset kit ding. Nangin na dei dan dan a hiche lai a hi na kiset thei ahi ti chu, halkhat tunia, introduction type ma na, Excel iti kijah ham ahilou le ipi ham Excel chu hoilai a kona kila a ipi a kijang ham ti ho chu, halcha khat iga sei thei uvin tin, itiham khat na full course a kisem go in lang tunia video khat bou a kichai go jeng le, apung ka ijat ham khat hung lut ding ahi jeh a chu, hiche chu, bol dau hitin na, nangho a dinga hung na het dan u hahsa ding ahi jeh a chu, tunia hiche chan chu, iga sei thei u hin tin introduction a, aban ban cha hita chun kijil tou nom ahile chun hiche Kuki channel subscribe ana kibol lang bell icon chu meh le chun aban teng le aban video jong hita chun na vet tou jing a, na kijil tou jing a, achaina teng le advance na hi thei hi na, advance tah a, na het thei ahi. Tunia hiche iseina ho hi koi tabang Excel hesa ho, MS Office a expert ho na um tah uva ahile chun nangho dinga vang chu kanna lou mai thei ahi. Ahinla hiche in jil tou tou teng u le nanghon na het lou jong ana um mai thei, hiche jong chu in seidoh diu ahi jeh a chu. Hiche chu na het nom ahile chun hiche subscribe kibolna na ve jing le chun na video chu aban ban cha na ve le chun nang dinga hung khantou machalna hithei ahi ti chu iga sei thei u hin tin, tunia dinga hiche chan chun ana ngap phot u hitin, video kit teng le hiche sanga halkhat hiche lai ho ipi, kijang a, ipi a, ipi ti kijah a, ipi ti formula ho ki type ham ti ho jong chu ihin sei diu e. Formula ti chu tua hi vetang in jou a hung hiche lai a iga type teng u le thil ajat jat hung doh jeng chu na. Hitia hi ipi ham khat hiche lai a, formula khat iga type teng le, ajat chom khat hung doh ji chu na, hiche jong chu hoitah a ihin jil diu, hiche lai ho jong ipi kiseina ham ti ho jong ihin sei diu ahi in, aban le abona detail tah a, aban ban cha ihin jil tou diu ahi ti chu iga sei thei u hin tin, itiham khat na advance deu a na het nom ahile hiche Kuki channel subscribe ana kibol lang, pha na sa a, hoi na sa ahile like jong ana bol in ti chu kahin sei nom ahi e, kakipah e.